ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ဖျားရဲ့ပြင်ဆင်ပြီးတော့နေ့ရက်ချိန်တိုင်းအတွက်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်နော်2023ခုနှစ်ဖေဖော်ဝါရီတရက်နေ့ကိုပြန်လည်၍ရောက်ရှိလာပါတယ်နော်ဒါလည်းဖျားရဲ့ကျေးဇူးတော်ဖြစ်ပါတယ်နော်ဖျားသခင်ပြင်ဆင်ပေးတဲ့နေ့ရက်အသစ်ဖြစ်တယ်ဒီနေ့နော်ဒီအကြောင်းအရာတွေကိုဆင်ခြင်ပြီးတော့ယနေ့ခွားယူဖို့ဒါကျွန်တော်ရွေးချယ်ရတဲ့ကျမ်းပိုက်ကိုဥစားဖတ်ကြားပါမယ်Ephesians 5:14 အခန်းကြီး5အခန်းငယ်14ကနေပြီးတော့20အထိပေါ့နော် Ephesians 5အခန်းကြီး5အခန်းငယ်14မှ20ထို့ကြောင့်အိပ်ပျော်သောသူတို့လောတည်ခြင်းမှပြန်ရှင်လော့သူပြုရင်ခတ်တော်သည်အလင်းကိုတင်အားပေးတော်မူမည်ဟုဆိုသည်ထို့ကြောင့်ပညာမဲ့ကဲ့သို့မဟုတ်ပညာရှိကဲ့သို့စစ်စစ်မြင့်မြင့်ကျင့်ဆောင်မည်အကြောင်းတတိပြုကြလော့ယခုနေ့ရကာလတို့သည်ဆိုးရုပ်သောကြောင့်ကာလအချိန်ကိုရင်းနှုတ်ကြလော့ထို့ကြောင့်တတိမရှိသောသူမဖြစ်သခင်ဖျား၏အလိုတော်ရှိရာကိုပိုင်ချ၍တည်သောသူဖြစ်ကြလော့လွန်ကျူးစေတတ်သောသူဖြစ်ရင်နှင့်ရှင်မူးခြင်းကိုရှောင်၍ဝိညာဉ်တော်နှင့်ပြည့်စုံမြတ်ရှိကြလော့စာလံသချင်းမှစသောဓမ္မသချင်းမျိုးမျိုးတို့ကိုအချင်းချင်းပြောဆိုဖတ်၍နူးညံ့သောစိတ်နှလုံးနှင့်သခင်ဖျားရှိတော်၌ကျူး၏၍ဒီဆိုကြတော့ခတ်သိမ်းသောအရာတို့သည်ကျေးဇူးတော်ကြီးလာပါ၏ဟုငါတို့သခင်ယေရှုခရစ်တော်၏နာမတော်ကိုထောက်၍ခမည်းတော်ဖခင်သခင်ရှေးကာလအစီမပြတ်ဝန်ခံကြလော့တဲ့နော်21တိချက်ပါပါဘူးခရစ်တော်ကိုခံရသောအဖြစ်အချင်းချင်းတယောက်အောက်တယောက်မိမိကိုယ်ကိုနှိမ်ချလျက်နေကြလော့တဲ့နော်ဒီကြံပါအားဖြင့်ဖျားသခင်အစ်တဖန်အကောင်းကြီးမြင်သာချပေးပါစေ။တစ်တော်ညီကချင်းကိုလည်းဖျားသခင်ပြည့်စင်ပေးပါစေ။ယနေ့ကျွန်တော်တို့လောကအရာတွေမှာဆင်ခြင်တဲ့အခါမှာတော့ယနေ့တော့ကျွန်တော်တို့ကပ်ပြီးကြုံဆုံရတယ်နော်ယနေ့မြန်မာပြည်ကတော့ကပ်ပြီးကနေပြီးတော့လွတ်မြောက်ခဲ့တာတွေကဖျားရဲ့ချီးမှုဖြစ်ပါတော့တို့တော်ကြတဲ့တချို့နိုင်ငံတွေမှာတရုတ်နိုင်ငံမှာခုချိန်မှာတော့ကျွန်တော်တို့ကပ်ပြီးနေကြုံနေရတယ်ဆိုတဲ့သတင်းတွေလည်းကျွန်တော်ကြားရပါတယ်နော်ကြာရပါတယ်ဒီလိုပဲကျွန်တော်စစ်ပေးစစ်ပေးကတော့ထင်ကြည့်ပြောကြတယ်ဗောယနေ့ကဘာကြီးပါလဲเนาะယနေ့ကဘာကြီးပါလဲစစ်တွေဖြစ်နေတယ်ယနေ့ကဘာကြီးမှာစစ်တွေဖြစ်နေတယ်เนาะမြန်မာပြည်မှာလည်းဒါဖြစ်နေပါတယ်မြန်မာပြည်မှာလည်းဖြစ်နေပါတယ်တဘာဝဘီအန်ရဲရင်ဆိုင်ကြုံတွေ့နေရတယ်ယနေ့ကဘာကြီးယနေ့ကဘာကြီးဆိုတော့ယနေ့ကျွန်တော်အချိန်ကာလကိုရွေးနှုတ်ဖို့เนาะအသက်ရှင်ဖို့အရေးကြီးပါတယ်เนาะအချိန်ကာလယနေ့ယနေ့ယုံကြည်သူတွေเนาะကခေတော့အချိန်မျိုးမျိုးနော်ကြိုးစောရတဲ့အချိန်နော်မျိုးမျိုးကြားထဲမှာယနေ့ကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုဖြတ်တန်းရမလဲနော်ဆင်ခြင်ရမလဲဆိုတဲ့အကြောင်းအရာကိုယနေ့ကျွန်တော်အနေငယ်ဒါ NOE အတ္တအဖြစ်အနေငယ်ကျွန်တော်ခွာပြီးလို့ပါတယ်နော်ယနေ့ယနေ့ခုတစ်ဖြစ်ဒုက္ခရောက်နေတော့မာဘီတူဘီသားများနော်ပေါ်ယနေ့ဖျားသခင်ထမ်းမလာတော့နော်အစဉ်ပြေတော့ခွင့်ကိုပြင်ဆင်ပေးပါစေနော်စာဖို့တော့ဖို့ကဲကဲဖြစ်နေတော့နိုင်ငံလူနိုင်ငံသားများပေါ်မှာလဲစာဝတ်နေပြည်လျာတော့အခွင့်ကိုဖခင်ရခင်ပြင်ဆင်ပေးပါစေနေဖို့ထိုင်ဖို့နော်စေဝါကုသဖို့အခက်အခဲဖြစ်နေတော့နိုင်ငံလူနိုင်ငံသားများပေါ်မှာလဲနော်ဒါစေဝါကုသဖို့အစဉ်ပြေတော့အခွင့်ကိုဖခင်ရခင်ပြင်ဆင်ပေးပါစေလို့ကျွန်တော်နေနဲ့ဆုတောင်းမေတ္တာပို့တာပါလေနော်ဒီအထူးသဖြင့်မြန်မာပြည်သူပြည်သားနော်အားလုံးအပေါ်မှာအကြီးဆုံးကငယ်ဆုံးနော်တူတူပျောက်ခြင်းစီတိုင်းပေါ်မှာလဲနော်ဒါစိတ်ချမ်းသာခြင်းကိုယ်ယဉ်ကျေးမှခြင်းများရရှိပိုင်ဆိုင်နိုင်ပါစေနော်အဖဖခင်ထံမှလာသောကောင်းကြီးမင်္ဂလာများလည်းအားလုံးရရှိနိုင်ကြပါစေလို့ကျွန်တော်အနေနဲ့ဒါဆုတောင်းမေတ္တာပို့တာပါတယ်နော်ဒီနေ့ဖခင်ကအရာလုံးတတ်နိုင်ပါတယ်မိတ်ဆွေနော်အခုဖြစ်ကျွန်တော်တို့ဖခင်ကအရာလုံးတတ်နိုင်ပါတယ်ယုံကြည်သူတွေကတော့ကျွန်တော်တို့အားနော်တခြားလူတွေထက်တပန်းတာပါတယ်အများကြီးကျွန်တော်တို့နော်ဒါကျွန်တော်ယုံကြည်ကိုးစားတဲ့ဖခင်ရှိတယ်ဆိုတော့ကိုကျွန်တော်အနေနဲ့ထပ်တလဲလဲဒါခွန်အားပေးလိုပါတယ်နော်ဒီနေ့ကမှလောကကြီးမှာတော့အတန်မျိုးစုံရှိပါတယ်နော်အတန်မျိုးစုံကျွန်တော်တို့ကြားရပါတယ်နော်အတန်မျိုးစုံကြားရပါတယ်နော်နိုင်ငံရေးအခမ်းအနားနဲ့ပြောရတဲ့အတန်ကြီးနော်တချို့ကလည်းစီးပွားရေးကဏ္ဍကိုတွေးပြီးတော့စီးပွားရေးကဏ္ဍနဲ့ပြောတဲ့အတန်ကြီးလူမှုရေးဆက်သဖြင့်ဒီအရာတွေအကုန်လုံးကယနေ့ကျွန်တော်တို့ဖျားနဲ့ရှောက်လန်းနေတဲ့ကျွန်တော်တို့ဘဝနော်ကျွန်တော်တို့ပျော်ရွှင်ခြင်းတွေဒါတွေကိုအားလုံးကိုနော်ဖျားနဲ့ဝေးသွားအောင်လုပ်နိုင်တဲ့အရာတွေများစွာရှိပါတယ်ဖျားအတန်ကိုမကြားရအောင်လေယနေ့လောကအတန်တွေကဖုံးလွှမ်းတတ်ပါလေနော်ဖုံးလွှမ်းတတ်ဒါလေးကိုကျွန်တော်တို့ကြုံတွေ့နေရပါတယ်ဒါလေးကိုကြုံပြန်နေပြီးတော့အစဉ်ချင်းစဉ်းစားဖို့ဉာဏ်ကြီးကြည့်ပါလေတရားလမ်းကိုရှောက်တဲ့အခါမှာ
เนาะพญาทခင်เนี่ยตะตอนนั้นกูชอบเนี่ยคํามาเนาะพญาเนี่ยชอบเนี่ยคํามาเนี่ยพญาเนี่ยวีทวานในเนี่ยอาจารย์ชื่อเนาะพญาเนี่ยวีทวานออกทีนี้อมองกบาลกาจีก็เนาะสารมานะก็เราก็ลงส่งตัดเดสุรณีเนี่ยเนาะจริงๆเนาะเปลี่ยนไปวงงะดูบาเลยทีนี้ที่แค่ๆเนาะทีนี้ดีมะเตียมูฤปิอั่วนี่แหละกบาจีมามันนี่เนาะเราไม่เตียมูเนี่ยจုံสုံนี่อ่ะเนี่ยดู ဒါရီဘွားမှာရေနေเนาะဖျားသခင်ကတိပေးတဲ့အကြောင်းညာဒီနောဤအဖြစ်ကျွန်တော်အနေနဲ့ကြွားပေးလို့ပါတယ်မေဆွေเนาะရေနေเนาะဤအတ္တအဖြစ်ပေါ့เนาะဒီအကြောင်းညာကိုဆင်ခြင်တဲ့ခါမှာကျွန်တော်ယုံကြည်သူတွေเนาะဟောဤတတ္တကိုဆင်ခြင်တဲ့ခါမှာပြန်လည်ပြီးတတိယအဆန်းစစ်ပြီးလဲချက်ဖို့အတွက်ဒါခွာပေးလို့ပါတယ်ဟောဤတတ္တကိုဆင်ခြင်တဲ့ခါမှာအချက်ကလေးတွေကျွန်တော်ပြန်လည်ပြီးတော့ကောက်လို့ထားပါ
hủy ngay lộ trình phía bài nó nằm mất tiền chân này tiền mua của nó nằm mất lộ bà gì nè nói tiền mua thì tiền mua ấy biển bao mà họ cho nó nói khi cả là lâu rồi nó phiền khi kẹt đâu được không mà tiền mua ấy biển bao mà là bông đá gì chân gì đấy nó chân nó vui nó trâu gì hàng câu này nhà đó cả nhà mình nhau mà phía bỏ đi mà nó tiền mua ấy bị bắt lại mà à lâu nó bông hết chân lúc đấy cũng tiền già đấy nó tôi khai này đã bị mê nó thì đi tìm mua đấy mà xí để nói mình tham dự vào đó lúc nào vào được rồi thì đi cái bài gì thì đi mình vào vì mà này nó cho nó lu đã phe tất nhiên là đủ chắc đam mê gì siêu số để tìm mua đấy mà cho nó đi mê cho nó mua này cho nó ECC này nhìn cái trên này chắc đam này mà phải bài nó nhìn cái trên số này mà lại nhìn cho nó nó sẽ nhìn cái trên mà sẽ nhìn cái trên này cho nó yashi mà phải bài nó thì đi cho nó cố gắng ya áp phe khắc khe mới siêu đi thay ngay ngay số nhà chắc mà phải để xử lý nguồn nó nhìn cái chuyện khán giả này mà xử lý nguồn nó vậy thì nó mất tiền chân này cho qua mình luôn chứ phải đấy nó chân này nhìn cái alo alo nó alo alo cho nó tìm mua được gì đấy mà cho nó mà mấy bạn đấy vậy thì cho nó tìm mua được gì đấy mà nó nói khi cả là tìm mua đấy mà thấy sao này xí đấy nó nhiều một túi cháo tại vì mà thấy sao này tìm mua được gì đấy mà nó xí đấy nó chú nhìn tôi đi lấy vậy thì cho nó nó tên nó khu đề mà nó cho nó chú qua đi thành ra đấy nó nhiều nhiều đi ta vào đi mà chú ra vào nó thì này khởi hành đi khởi hành đi nó không được biết chú gì đủ gì cả nó cái cái nào này mà chú vào vu nó nia đi ta này chú vào vu nó tên nó đi này mà chú ra vào vu nó đặc biệt mấy chỗ nào cả nó nhiều gì đủ gì chú khi ai ấy nó à khi ai đó khi ấy à ví dụ cái địa chỉ ở ngoài đó cho nó chú chú vào về nó khi ai ấy nó cú sa chín nhà mà rồi cho nó alo ha, cái mod gì đấy mà xịt rồi về, cho nó alo ha, tu tu về, xong là vô đặt xong rồi, thế cha này không biết làm gì chứ phải, nhưng mà tôi ha rồi, cái chủ đề ví dụ là season xoay mà, chủ đề ví dụ season xoay mà, nó nói khi, cái là đúng là cái mod sau này chỉ mà mua nhà mà vô, nó mua đi nhà đi mà vô nó, mà mua nhà mà cái mod sau này xu hướng nó nấu cho tao một chút bài đấy, nấu cho tao một chút bài. Sau đó chính là cái này cho nó chủ đề ví dụ season này, xoay ra phụ đồ bài đấy, lâu dài xí đã, cho nó lâu lâu phụ, ta lưu đấy, season này mua lại tiền trả xoay ví dụ lâu phụ lưu đấy, sau đó vô cái này nói tìm mua áp phích, cái này ví dụ ta khoa yêu đồ bài đấy, ta mua cái gì thay mà về, nó tìm mua sa thao về rồi, à xin mà đi vào, cái này cho nó tất cả mà lấy, nó ta khi anh ấy đuổi sau làm ấy, cha ra hồn đi lại, tham gia hồn đi lại, đi làm video, phát nhiều video, không ai như người ta mà ấy, video không ai như người ta chỉnh mà chúng ta khai đúng khác, từ sau đi à, trong này khả mà, thì nên cho không ai này kêu vào video, cho nó lưu ý khai đúng khác này, cho nó này một cái bài này, thì nên cho nó khi anh ấy đuổi sau làm một số chuyện,
khắc khe dukkha chung nghe khả má kết tận là khi yên chi ní chung có chung ra này nghe suy ra này này nó kia này video nó cả chủ đề video xây dựng xoay bộ nó cho nên này cả khoa video trên phía bạn nó nó sẽ cái rồi nhớ đấy xin đi phía này và gì nó cho nó nhớ đấy xin đi phía bộ ý gì vậy nó à nói cái rồi tìm mua cổ phiếu thì khi nào sau khi này khả má tại sau nhà xin đi mà tại sau nhà xin đi số lượng gì nữa tại chỉ có nó tại chỉ này vì nó tại chỉ này vì nó tại chỉ này vì tại sau nhà bên này vì làm như vậy tụi nó tại vì ôm mấy cái khả má chơi khá đi buồn nhá mà say mà buồn nó cho nó lôi chân này sao na khu vực về phía đó khi nào chỉ bài đấy nó thì lúc ấy cho nó tất cả mà này phía đó khi nào cho nó được bố xây khai này ya chỉ để số lượng chỉ cho nó đã lâu rồi rồi vậy nó chơi này cố chỉ mày chơi khác cố chỉ mày cho tại vì cố chỉ mày suy nó lâu chỉ mà lâu này mày nó lâu này mày trong nhà này nhà mày cho nó mà reason nó cái gì à trong này nhà mày chỉ có chỉ này mà nó cho nên tôi đang đi ra khi gì mà nó chơi như là để xả ba vậy mà u nó thì nên cho nó mà toàn này u nếu như mà cho nó đồng ngang cạnh ngang mà u sát được chuyện tại vì là chỉ mà bị ta cháu xin lên cho nên mà bị sát được hiểu không? À trên khảo không? À trên này là mà con u của chỉ lúc chúng nó nhảy gì à? Nó nhảy rồi chỉ bà đấy. Đặc biệt chúng nó đám mà đi chán đấy mà về chúng nó là sanh nào? Lâu trên này sanh nào khu vực về phía được hiện à? Chỉ đáp chỉ bà đấy. Nên chúng nó lâu trên này sanh nào chỉ để suy nghĩ đó. Nó nói ý cả là tất cháu nhà chỉ còn nhà này. Thì mà cũng sau khi được về chúng nó tất cả mà lấy nó mình nhìn mình như vậy này. Nó trên trên khảo không? À. Vì phải tham vì cái phía ấy mua rồi miệt tuệ, chú ra bán ra lúc trên này sinh sản ra được khu xí để xuống rồi phía thì là cho nó đủ đã, đã cao chi mình là bên mấy cho nó đủ áp chế, mua biểu về nó, đã số là cháu nhà lý vũ thì đi cho nên là đã khoa bên dịp sẽ phải nó như thế giá lý vũ cho nó phía này biết rồi sinh viên biết rồi, nó sản ra lý vũ này nó phía này đủ, sau này tập hợp ý chí để số là được khoa bên bây giờ gì, chẳng ngán gì đâu rồi. Nói tìm mô sau đây khả má lưu lý gà quý phản trả lý lưu lý gà quý phản trả và trong lý xuất hiện khả má tìm mô gà nó tìm mô gà sau khi đây chỉ mà quý phản mũ lý nó cho nó á lâu nhé quý phản mũ lý xí bảo cho nó lâu đây khả má nó cao nhà cao cho lâu đây khả má nó bàn tì á bẹ nó lâu đây khả má nó quý phản mũ lý xí bảo nó mà cao nhà mà cao cho mà nó được cái xí áp được xí cho xông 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 cho chúng nó vừa thu nhận trên điện nhà rồi nhà ấy nó làm video lâu sau tập bản mà đi ra đây bọn ai không mấy ông về này chúng nó lâu giờ chỉ đã pin về này lâu rồi cả ý chí để sử trong nhà gỗ gì đi đó nhà này được nói tất cả chuyện xin những một chút bản nên thứ thứ kia mà tây an này lùi chi số này cái vài gì mà nó mà tây an này lùi chi số này là những sao làm ăn này nó đã sau đó như này nhà này nó chèn cả là thất bại, nó từ chùa này nó chăn chăn bốc vòi này béo vòi, nó xuống đó chèn cả là béo vòi. Thế giờ thì khu này như cái hoa gì mà trồng như này, nhà là nó mất nhà mua để trồng nhà vào đấy nó cho nó xịn này, nó xả nước lên gì, nó trồng nhà vào đấy. Nhưng mà bị ý mà này nó, ông cho nó nhưng mà bị ý mà này ăn luôn trồng xuống cha ti nhà là tai mè, nó ăn luôn cha ti nhà là tai mè nó, như này cho nó bao nhiêu mà này thì anh em đang mua xịn ra. Xin nhiên mà mấy suy, nó xin nhiên mà mấy suy. Sau đó thì đi cho nó sau lưng chân ra như này nó quy phạm mũi đi, chỉ bảo vậy nó mất tiền luôn, mất tiền này lùi cả nhà này khả mà, mà con này lùi cả nhà này khả mà, con này lùi đi tiêu nghèo nó, à lâu để hào rồi quay bi rồi, cái tiền quy phạm cha mẹ nó, à quá xin bi rồi nó à lâu này nó có lâu này sau lưng chân ra như đi lưu khắc khe này khả mà, đi ra đi, phải đâu phải khắc khe mà gì? Phía đó khi gì mà cho nó không ai giúp đỡ nó thì tôi nghĩ cho số chuyện này là gì ai cũng mày học bên này ai cũng mà tham bên này tất cả mặt mặt đâu giờ chỉ là cho nó nó lâu phụ tuổi nói áp hiện cho nó bây giờ bây giờ xin những không ai giúp nó cho nên là không ai biết được vào đấy chắc chắn thì này vào rồi số lượng như thế chúng nó để nó ăn nạc cả làm cái ni vậy mình phải ni vậy đi mà chúng nó biết ni vậy đi nạc cả miệng mà đi sau bộ ý chí mà đấy nó miệng thì chắc cao mà mình phải nghe chúng nó thì chắc cố cao mà nó nói tập các chúng nó thì chắc cao mà chúng nó miệng mà đi sau bộ nó ý chí mà đấy bao giờ cũng khắc khe chân đan đi mà gì chúng nó nói là lái đi bao giờ cũng bị sụn đi mà gì
chúng nó nói ngày gì chúng nó nói sinh hoạt gì nó chúng nó nói lùng gì chúng nó nói tà na gì về gì đi mà nó chúng nó nói bây số con bây số này mà nó khác thế thì chúng nó ta sinh con ta sinh này mà ta bị mẹ gì thì chúng nó nói phiền khi nào chúng nó nói tu sĩ này chúng nó dùng gì tu để phiền hết rồi chúng nó nói là nà giật bù nó con số mấy chúng nó tùy thay à mấy con số mấy tùy thay à mấy ông nhà mấy thì à tu ba sĩ cái sinh cha già sĩ thì là bù chúng nó nói chính lệ soạn này nó dùng gì chứ này dùng gì chứ này nó giá áp thế về cho xét lại biểu miệng mà thì sau cùng ai bám bám phụ nó chuyên chạm phụ rồi nó như thế nói áp thế tiếng anh ra cho nó dùng giá cháu chỉ để xử lý này là khó bia lùa ấy nó chắc còn như thế nào cho nó âm nhạc nó này toả âm nhạc này toả mà con ngủ nó cho nó khai ra âm nhạc này toả là mà con vào ngủ nó cho nên phi phi khai ra lên nó bên bên này khá nó lại tiền đi nó gì xin này nhiều quá chắc phụ gì chỉ được luôn nó cho nên ตะคาลิจะและอนาอยู่หลัวเลยเนาะทีนี้ไตนี่เนี่ยมาตั้วได้คําว่าเนาะยีซีเนี่ยตั้วได้คําว่าจรเราเนี่ยเนาะปาวเวอร์อินจินปาวเวอร์นี่ตะตาเมซีซาตะตาเมทีนี้ว่าจรเราก้าได้จรเราตั้วได้คําว่าเลยเนาะเมนูเนี่ยก้าได้สมมุติว่าอ่าฟรีไยได้สิเดี๋ยวบ่เนาะแต่กุ้งซีนี่ตั้วมาจรฟรีไยเนาะซีกงตะตาบ่เนาะออโต้ก้าได้ต้องเลยไม่ใช่หรอกสรุปจริงๆก็ดิโลฟรีไยได้คําว่าจรเราเนี่ยเนาะซีซาตะตาเมเนาะ สู้จริงๆเนี่ยเจอตะตามาเลยเนาะเปิ่นมาเนี่ยขาตะคาตะลีจ้ะเนาะไลท์ติงนี่ยีซีจ้างไลท์ติงนี่เนาะถ้าเต็มบ่อล่ะเหนียวป่าตะรู้เจอตะตามาเลยตะคาลีจ้ะเนาะไลท์ติงนี่เหนียวป่ามีอตาลีเว้ยเจอเราชอบแล้วเนี่ยอาคาเนี่ยรู้ว่าเลยเนาะตะคาลีจ้ะเลยอนาอยู่พี่รอเลิกส่งหมดด้วยเนาะถ้ารู้เลยสุดาเนี่ยเปลี่ยนแปลงพี่รอถ้าสิ้นจริงหมดด้วยถ้าพอป่ะเปียซิเนาะแล้วอัจฉิอันนี้เนี่ยเนาะเต็มบ่อส่งได้คํามาเ
solution တော့เนาะ GDI เนาะ GDI เจ้าซင်းนี่ engineer เจ้าซင်းนี่ไม่ใช่ป่าวเนาะ professional สร้างลงได้เนาะด่าเนาะเต็มพอสร้างได้ตัวนี้เลยไม่ใช่ป่าวだใบแม้ตูเนาะ P เอาสร้างနိုင်ได้เลยสุดากูจูเราจังหาဖြင့်มาต้ายาได้ solution ก็อย่างนี้ကျွန်တော်တို့ကလုတ်ချင်တဲ့ဆန္ဒတစ်ခုပဲเนาะလုတ်ဖို့ပဲအရေးကြီးပါတယ်เนาะဖခင်ရဲ့စကားကိုเนาะဖခင်ရဲ့စေခိုင်းခြင်းကိုနာခံဖို့ပဲလိုပါတယ်เนาะကြံတဲ့အရာတွေကတော့ဖခင်ကအမှုပြုမှာဖြစ်တယ်ဆိုတာကိုဒီနေ့ဒီတော့အေးဆောက်ခဲ့တဲ့တင်းပေါ်ကိုကြည်ကျင်အဖြစ်ကျွန်တော်သိနိုင်ပါဒီနေ့ကျွန်တော်အမှုတော်ဖြစ်မှာပါဝင်စေခံတဲ့အခါမှာမလုတ်တတ်ပါဘူးကျမမကျွမ်းကျင်ပါဘူးကျွန်တော်မကျွမ်းကျင်ပါဘူးဒီပိုင်းကမရဘူးမို့ဒီလိုပဲကျွန်တော်တို့ဘူခံနေမှာပေါ့ဗျာဘုရားသခင်ကကျွန်တော်တို့တာဝန်ပေးလာတဲ့အခါမှာเนาะကျွန်တော်ဒီမလုတ်တတ်တဲ့ဂျားထဲမှာပဲကျွန်တော်တို့ဒီเนาะမကျွမ်းကျင်ရတဲ့ဂျားထဲမှာပဲအကောင်းဆုံးစူးစမ်းပြီးတော့လှုပ်ဆောင်ဖို့အတွက်ဒီနေ့เนาะဒါနော်ရအဖြစ်သင်္ကန်းသာယူဖို့ဖြစ်ပါတယ်เนาะဒီနေ့ဒီနေရာမှာနော်ရကလည်းเนาะသူစောက်တဲ့အခါမှာเนาะမဖြစ်နိုင်စရာအကြောင်းများစွာရှိပါတယ်เนาะဒါပေမဲ့သူကเนาะဘုရားရဲ့ဂရုတော်နဲ့ယုံကြည်ချက်နဲ့လှုပ်ဆောင်တဲ့အခါမှာနာခံတဲ့အခါမှာဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ကြုံဆုံရတယ်เนาะဒါဘာအကောင်းဆုံးတင်မောကြီးဆိုရဲတင်မောကြီးတော့မှเนาะဖြတ်စီးပါတယ်ဗျာနော်ကြီးတင်မောကတော့ဒီနေ့ထိတိုင်တော့ကျွန်တော်တို့เนาะဒါဒီဒီနေ့ချင်ကျွန်တော်ကြာတိเนาะဆက်လက်ပြီးတော့ဝေမျှနေရစေဖြစ်ပါတယ်เนาะဒီနေ့နော်ကြီးတင်မောကဲ့သို့เนาะဒီနေ့ဖျားကိုပူဇော်ပြီးတော့ကျွန်တော်လှုပ်ဆောင်ဖို့ရည်ကြီးပါတယ်เนาะအချက်ကိုးနေတဲ့ကတော့နန်းခီးမှာဘလောက်ပဲမုံတိုင်းကြုံနေပါစီတဲ့ဒီနေ့เนาะတင်မောကိုဖျားကပဲ့ခိုင်းနေဆိုမမေ့ပါနော်ဤတင်ပေါ်မှာတော့ဖခင်ကပဲ့ကြိုင်နေဆိုတော့ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့သတိရှိဖို့နော်ကျွန်တော်တို့တတ္တမှာလည်းကျွန်တော်တို့ရဲ့တတ္တကိုဖခင်ကိုပဲပဲ့ကြိုင်ခြင်းဖခင်ကိုမထိန်ချောင်းနေဖို့ရည်ကြီးတယ်။ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့တတ္တမှာတော့ကျွန်တော်တို့တတ္တရှောက်လာတဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့ရဲ့ဘဝကိုဘယ်လိုကထိန်ချုပ်နေလဲ။စာရမဏေကကျွန်တော်တို့ရဲ့ဘဝကိုမောင်းနှင်နေလားနော်။သခင်ယေရှုခရစ်တော်ရဲ့ဖခင်ရဲ့ဝိညာဉ်တော်ကကျွန်တော်တို့ကိုတုံ့ပြန်ဆုံးမပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဘဝကိုဥဆောင်ပြီးတော့မောင်းနှင်နေလားပြန်လဲစဉ်းစားမှုအတ္တတာဖြစ်ပါတယ်နော်ဒီနေ့နော်ကြီးရဲ့ခီးစဉ်ကိုကြည့်တဲ့အခါမှာနော်သူ့ရဲ့ခီးစဉ်မှာနော်ဒါသူ့ကိုပဲ့ကြိုင်ပြီးတော့အရှိဆုံးအရှိအတိုင်းကိုမမမဥဆောင်သွားရတော့ဝိညာဉ်တော်ဘေးရာဖြစ်ပါတယ်နော်သခင်ယေရှုဖခင်ကနော်ပဲ့ကြိုင်ပြီးတော့ဒါနော်သူတို့ကိုဥဆောင်သွားတယ်ဆိုရဖို့ဒီနော်ကြီးသင်နော်ကြီးအတ္တတာပါကျွန်တော်ပြရပါဆိုလိုချင်တာဒီနေ့ကျွန်တော်အတ္တတာမှာကျွန်တော်တို့ဥဆောင်နေတာဘုသူ့လေနော်ဝိညာဉ်ဆိုးလားတန်ရှင်တော်ဝိညာဉ်တော်လားနော်ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ဦးဆောင်နေတာကဖခင်လားစာရမဏတ်လားနော်ဒ
nên chúng nó luôn lúc sau này là chúng nó luôn sau này cao nó là mà cao nó là đó chúng nó vì khoe trang vì phản trả bài nó bao nhiêu chuyện mà lưu ra chúng nó nhiều thi ngon thi ngày mà đấy tại vì mà chúng nó bị đa số người này là chúng nó của nó chúng nhiều miếng ngon miếng này mà cuối cùng qua rồi chúng nó ăn tiêu mà mấy miếng miếng của miếng miếng nó chúng nó ăn tiêu mà mấy cuối cùng qua rồi đi nhiều miếng mà nó số lượng chúng nó hiện nay chúng nó được phát tán như vậy chúng nó lưu ý tất cả của lưu qua u sau này lưu của u sau khuyết bị tha này nó trả đi đi bộ trả này ví dụ cả sinh viên bộ cho nên là đã qua ví dụ chính sách bài thì nên cho nó lúc phía của u sau gì mà suy nó bắt đầu về cho nó khai chi này trồng gì mà gì bắt đầu về cho nó qua mà khách hàng gì mà gì phía ngã rồi cho nó lúc mà nói mà tùy ông nhìn nhìn ngồi bên mày mà nói mà tùy cho nó lúc đã đang khi thì khủng thiệt bộ u sau bên mày suy ra của nhìn nói cái ta phiền trả lại ví dụ thì ya xin nhìn một chút nói cái ta mà lên nó bao giờ chỉ mua ngay này chung mà thì nó tiêm mua đây mà ic bên này đấy phía thì nó làm giả qua đấy nó chỉ thì xin nhau để khám mà con thôi thì mà tụi cụ sống đi đấy sự là vô hình gì giờ này bây giờ xin nhìn một cho nên này qua bên mình chỉ bài đấy nó nào số một chân thì này cái rồi như này nó chết cái xe cái rồi nói cái là tiêm mua cái sau bài đấy chúng cô biến sinh đi qua đấy nó khi sinh sản này số một nó đã phía cả về chúng cô công dụng đã biến sinh đi qua rồi cho nó nó đã đi lại để khám tụi này mà đấy nó phía nó tụi nó đi mua về sau mình phía cả nó à luôn nó bây giờ tiếp tục phía cái bộ sản phẩm đấy nó tụi em tua trên là trên cứ trên này mà phía cả chụp bài xí đấy tụi nó vô như thế này bây giờ cho nó nó sinh như một phía bài tôi nói như này cho nó nghĩ ra thì nó chuyện này của mình nghĩ nó chưa chi rồi tôi cũng muốn phải nghĩ gì vậy như này phía cho nó nó chuyện này của mình biết tham vào chuyện này ở đó tôi nghĩ toàn những mà về làm việc cho nó nó mà đi chuyện này chắc chuyện này khám mà nó cho nó vui chơi mình muốn chi vào đấy nó con số con này nhà này lâu mà là mà con này nhà cho nó sẽ là lâu sau mà là nó như này phía của anh cô mà là nó như này bố của anh cô mà đấy nó như này vợ cả mà nó thì nên cho nên ngày khi chị em trao lên thì chị để thì nên các bạn trao lên thì để thì nên cái này là nàng gà nhúng nhúng vào cho nó sinh qua đi nó trao lên thì để nó sinh qua đi nó alo à yeah yeah alo à trao lên thì để trao lên thì cái này bảo mà trao lên thì yếu khi anh em cho nó sau này chạy vào nó khi anh được khi nào cho nó không ăn chạy vào cho nó bị ăn nàng gà gì cũng cho nó lúc ấy giờ alo khi anh được khi nào mà tao sau chạy vào chỉ nên phía trước khi này mà cho nó tao sau mới xuống nó phía cả cho nó lui ấy, nãy giờ mà lúc sau mới ra một phía trước khi biến sinh đi mà phải, chỉ nên phía này được phía tây này mới xin vụ phía trước khi này mà cho nó mà tao sau mới xuống nó cho nó lui ấy tùy khổ chân sinh đi cả rồi, làm hậu địa nhà này của nó, mà câu này sa na mana gì cả, là đấy chân nhà này cho nó lui mà, à u sau ngó mới xuống nó phía xia tôi xin cho, à chết đó chết quá này mà đấy đi cho cha bố như thế cho nó chi để lưu đi lưu về cho nên cho nó mi mi chi là nhà mà phía được khi một chi rồi chi qua bố phía bà đấy nó cho nó chi là nhà mà chi qua nhà nhà ở phía ông phía này cũng sau này nhà nhà ở nó phía bây giờ tàu này cũng chi là nhà mà liên liên nhà nhà ở nó thu được phe thì nên mà bị người ta thì cho mình mà bị gì tuổi chút đau chạy nào, như thế thì mà bị chỉ cho nó đau cái này anh ấy bị đó, có luôn cho nó biết cả cái chạy nào, như thế cái khe tụi đi vô, nghe giống có tụi đi vô, chồng này chồng cái này à, nó cho nó khoa bị chạy nào, tiếc vô tiếc khoa bị anh ấy nó, tiếc này tiếc cho tôi để khám mà, cho nên tiếc khoa bị chạy nào, chút như thế, nghe giống có tụi khoa bị này, như mà bị chỉ cho đấy, cho nó chút đau vô, tại vì chỉ là vào đấy, như thế là nặng gan, cái lấy từng ngày đi chạy, nó nhát vào cho nó chút đau vô, nô tha vô. Đã yên ngủ đi chi bà đi nó như vậy nó ai biểu mà ngủ bà nó như vậy nó đi ngủ chung à chứ cho nó như vậy quỳ ngã lùi ra cả cho nên dùng gì được khi anh ấy như vậy nó mi bà như cô mà nó bảo cho nó ai biểu mà ngủ bà nó như vậy toàn là làm ngủ đi biểu bà nó cho nên cho nó toàn là làm gì cả mang cái gì là như vậy cho toàn là làm cả khi anh ấy đặt đồ đặt đặt khi cha ấy là nó cho nó toàn là làm ngủ đi biểu bà như vậy cho nó chơi ngay gì cũng lấy chú chỉ cho chỉ nên đôi khi vào, vậy nên chúng nó là khách ta đi đây, ní vậy xin, ní vậy đánh ngã, nó thì anh ta mua gì đó, nó câu này lúc của chúng nó lâu đã, thì anh ấy ta đây mua gì của chúng nó lâu xong rồi đó, nó chúng nó đi chơi ngày của chú chỉ soạn tôi mua đồ vải, chúng nó đi về nhà đi khai chơi ngày đó, tôi dùng gì vào đấy, bây giờ nhiều lúc nhà đó bảo nó, bây giờ chơi cả năm đó, bây giờ nhiều lúc nhà đó bảo
mà chúng nó làm cái này cho cả rồi chúng nó bay mà đi, cái này phiền chúng nó bay mà đi, nó làm cái thế này cũng chúng nó bay mà đi, nó làm cái này thì làm cái là thì chúng nó bay mà đi, nó đi cái này thì cả rồi chúng nó tiền hàng là nhiều hơn đấy, nó tiền này bây giờ quý nhá bộ, thiết bài nó thì hàng này thì cũng chúng nó xin tiền bây giờ chơi ngày bộ, chúng nó chơi gì quá tốn kém bộ, cả phiền hàng là cho nó, chúng nó bộ cả phô bia bên này mà đấy. Nhiều chân lưu chia nhà ma, kana say, quin yên, tông bazo lâu nay chân lưu nó, piano would you go về, piano bù chọn em. Khalia chân lưu gà, piano would you chị lì nó, kana yi ngay vô bà mê nó. Ti chê lì ma chân lưu kana say quin yên, piano bù chân lưu nó, sợ kèm bì nó. Chọn em bù yi giba đê, nó đi. Khoan yu bù nó, nâng lưu nga mano, chân lưu đi bên naga wun yên, đi bên naga chất vá đê, nó. Chabida yari về sự việc đó chúng nó nó bao bao đàn đàn nhiều chuyện nhiều đồ bảo mình nó vậy nên chúng nó phải học cái khám mà này cái chủ trên này thay đổi này cho nhìn ta chuyện giáo chúng nó tất cả mà con rồi thì khi nào sẽ quên nhỉ nhớ bây giờ cho nên nó tay chúng nó vậy nên cái chủ trên mà bảo này cho nên đi bảo này nó chủ chỉ chủ giáo chúng nó nó cả khi nào sẽ quên nhỉ sắp cả bây giờ nó chúng nó mua rồi mà sẽ khám bố được bảo không bố được như chỉ là đi số năm mươi năm mươi nó chúng nó có khai lưu về đi vụ chi bảo đồ vào vũ số này lưu này à qua mình luôn chỉ bài nào số này nó vậy đi chúng nó lưu mi ba gì của bảo mà bảo chi là này mà chi rồi chi mua mà nó chi rồi chi mua mà nó cái này chúng nó lưu phía bên đấy cả mấy cái bài đấy nó cái này chúng nó phía bên đấy cả nó cô bé cả đông nghe bì bì này nghe chị bé cả đông nghe bì bì nó chụp phim nào chứ khách khen chứ nghe đấy chúng nó đông nghe bì bì à lúc mà chúng nó cho qua cái bì bài bì mấy suy piano chịu chị mãi mà nó chưa nói áp chế tụi bà đi nó quá nhà gì bộ chị bà nó chưa nói luôn đi tụi piano tata mi để chị đẹp piano tata mi để tay chị bộ yi chị bà đi yi chị bà nó bì bà nha đi bộ mòn mà nha piano tay hà lâu kia tay mẹ tụi bà đi chưa nói luôn chị tụi bà đi gà sĩ chân bà nha tụi bà đi gà chưa nói luôn chị nó yêu nha tụi bà đi gà chưa nói luôn chị à chả nè mà đi luôn đi thao cho nó nó đã chú ra bây giờ sau này một cái bài đấy cho nó má cái thế thì xin nè đã phía áo về nó ăn nè bây giờ cho nó rồi cái thế trên quần này ngủ phía thì khen thầm mà ăn nè bây giờ phía thì khen thầm mà sụt tao sau này ra bà nó phía thì khen là cho nó quần này bóc ba bây giờ không gì mình làm bộ tiền xin bây bà đi mẹ lo cho nên này qua bây thì nên cha nào đủ bây bà đi cùng mà bao phát phía thì khen thầm mà là nó không gì mình là nhìn cái chi cho xuyên hoàn nhau chính nghĩa, cha sĩ bài sai này mà gì, lũ trẻ này là suy tâm hết đàn bộ tài, à lũ học bộ học hết hết kiến, công chí bị mà gì.